homework njengoba msicula amabhongo elizwe. Une-homework yini? Ungekho kanene especially? Ufuna ukuthi uthini le-homework? Yintoni ingokethini guys? Guys, nakutishara. Umntu eFrance, asingalibalisani. Wonke umntu eFrance. I was upset mina nginelanga likubanika i-homework. I-homework ikho nje. Andinaxesha loba absent kwakho mina. Andinalo nto welo xesha hilo. Makatsho uqala. Loluse. Listen ngalele guys, kange ndibhale phansi la. Loluse ndiyakwazi ukuzikhethela ne. Ndingayenza loo nto ndivele ndizikhethele randomly. Ndingafuni ndenze njalo. Later enza kwejeni. Enza la homework. Mina ngitshela ukuthi uqalwa ngaMr. Ala tishara apha mina. Ukusoko uqalwa ngaMr. Ala tishara. Yo, yabona ngoku kuyafana ba ingathi uthi hayi. Iza relaxes. Kwejeni izama. Bona le ndlela. Solo kwaqalwa ngawo entweni. 3 2 1 Omnye wenu makakuthi makwethu. Okay, sorry. Ngizizana umuntu obisithini ngikake ngibhale phansi. Andinaxesha laloo nto kwethini manje. Bekutheni uzungayibhali phansi ke laxesha landinika. Bekutheni uzungayibhali phansi, sinaxesha laloo nto futhi. +1 umvumba anelisa for le nto uhlebeza umxelela omnye. +1 kuwe. Hayi tishara indima ohlebezeleyo ngusinesipho. Exolise tishara. Hey, ngithe +1. Iza azolo. Nemcifa zizobutha apha. Sifa zizodlala. Surgery though is controlled by one person, and it is bentha kontuza aza babungekho kanti kakuyivela nto naxesha la nto bentha kontuza aza abaqayine aphambili bentshilo bona is manje ngithini se like structure salento so that ngakwazi ukuaza shini madoda buza kwalapha kum izamani kwethini yandibazisa manje ndibazisa ngithi ngiyasho ukuthi kangekho isikhathi. Mantombazana ninento endibazisa nina. Ninento yokukhuzisisa nina. Nilibazise mna. Bantu benthe +1 kuyi. Thetha ke, thetha. Enza. It is the type of business that is controlled by one person. It means that the owner controls everything and it is easy and cheap to start it. But when the owner dies, also the business will die. Next. Oh, I better than one. They will seven say omnye. Wait. Ntombazana, hayi man. Hayi. Suka. Next. Oh, ndim ngoko. Utheni uhamba nohili ozathi next ku? No sir, no. Thetha. Shit. Wazobuza bangu wena. Thetha. If the owner dies, the business also. Ungazothetha lento ibithethwa ngomnye manje wena manje. Ungazothetha lento ibithethwa ngomnye. Kodwa nami bendipractice yona tishara. Yaxoka betha tishara khona ipractice leyo wanelisa. Khona ipractice leyo wanelisa. Shi. Profit belongs to the owner and there is unlimited liability.
Yeke yabona ke ndiyathanda xa ufaka la unlimited liability kudala ndinibuza ngaye. Ndiyathanda xa umthe wam include ke ngoku. What does that mean, Annelise? Thetha ukuthini le nto leya? Andimazi mna titshala unlimited liability qha bendisitsho. Awazi izathula tshizi mani Annelise. Sekubetha insimbi 12C. Andazi ndisezawunijimela nina ndisezawunijimela nina ndifuna unibetha kakuhle ngoku. Sisigezo esinisenzayo. Esinisenzayo sisigezo. Ninqandwe le nsimbi na ngoku. Minera ungathi uzijimele minera ayikho le minera. Hayi.